ต่อไปในเว็บพุทธกลีดวาร์บากรี APHLC ละบางโซชะใต้ลงเป็นนี่นังลิตุมาพานละบางโซอาวิดีโอลงอามหอร์บางกะทอมกับกลางปอนละเคนังลิตุมชินีโลเจการเบลอนตุนมัสคอนซิล CM ตุลารมงหังละเป็น APHLC spokesperson sar ang tong inti la pen APHLC asong japo sar dhani sorong phar alang tum bangathom amohor ladak kibipon alam therake peniwi apor nangli tum kadu kawe tum atheng no satabe nili karju ponji aputha kalam labang so video nangli tum along wanlo nangli tum pen charju sarai nang la pen nangli tum satame labang so a video kethek long pen nangli tum tame ahok pet pen labang so achatai long pen ahok la pen ahok he la pen kapachobay la pen ahok posatami nang litum labang so video long pen comment nang litum maphan nang chonghong iglo comment nang pitha kidam tangar ni APHLC a president sarjai kathar la pen Carbelo Thomas Council kacharia bang CM turar monghang alangtum voice record along social media long pachethang pono je sar ang tong ti APHLC spokesperson alang lipen setame la pen hala sar dhoniso rongphar alang tum bahini non MLA election ahut Carbelo Thomas Council CM turar monghang pulo nilong senang kecerabdun pula bangso puthak social media long alang tum bahini aphan nong nolone mate ahok lone labang so puthak pinilitum Facebook YouTube Instagram long ansetame ilitum alalitum aphan nong no jopono lasi nilidani tum aphan karjupon je bangke la polo nilihin pena bangke APHLC spokesperson sarang tong ti lapen sar dhanyo sorong phar alang litum ke kaiki setame khaya pharman lapen heme jangre kidukala ka pharman lapen article 244A lapen 6 sedur aputha kalam kaiki tame alang tum kachisong ponji aphan kaiki ta karjap kluk atumlo setame sar tureram ronghang abangke non MLA kilit hodo bangke nilong senang kecerabdun pu labang so alam the akar bokaputhak nanglitum ahok pu kroy luma nanglitum jong si alang li jong si sar dhonyo sorong phar la pen APHLC spokesperson angtong ti atum jong si alang li CM turam rong hangalong cerabdun pulo tangte ilitum kopi sima thapo alang litum ta khaya phan kaching hon thektik la pen khaya phan karjap hip la pen kai kita aphi chirere kedam tang alang li phan phate ke beng hotame jogdet pen alang li kaning ji lapu hano antong ti BJP ki dunji pulo tangte CM turera manghang akeng pendam de aphu pendam rong matike antong ti ke BJP dun delo pusi alang li halabang sorni rat atheng no seme deng tanglo takten nona bangke alang li phan CM turam rong hang nong no ki pipona bangke nilitum chengki chethan pen nilong sinang chelap dun rong lo pusi non MLA ki lead along bangke alang tum BJP aphan si ke pahaji aphan se kam klem dun lo pusi sarji ai ka thara phan ke turiram rong hang abangke than pon lo labang so lam ilitum ka dukawe social media long ta archulong lo nalitum kroi ma labang so lam lapen CM turam rong hang jongsi angtong ti lapen dhunesorong pharaphan karbok thap lapen rada thengno kapachobai pulutante dhunesorong pharapen angtong ti kopya pose lamvoi pipidet lapen labang so puthak kepachobai pu kopi posi kar biarat athengno angtong ti lapen dhunesorong phar kopi posi lam klar chi pipedet labang so puthak tame nalitum labang so achatai long comment nang pi ikthak kopya polo lam klar pipedet lapen lamvoi dun thuthedet tan na tum rada tum kopi si puji nani tum kroilo ma je angtong ti lapen sar dhone sorong pharke non MLA kilit pen BJP phan ke pahai ji lapen mu MEC phan da ke pahai ji aphan alana tum BJP long kam claim dun ji putong nang tum kroi puma mate nani tum la ke pacho bai putong nang tum puma lapen la ke APHL se song aphan ke pa phok ji aphan lapen sar angtong ti lapen dhone sorong phara tum aphan APHLC pen nong no ke padoji mate ke pa phuk dak ja bidi tong turiram rong hang labang solam the puthak kaning jima mate social media long
ke than pon tap ma la son non nang litum pu puma la son ni alam pu thak nang litum labang so a comment mate labang so video long nang litum comment pi tha kali pusitame ba kalang pusitame ahok hepotame nang litum kaduka vera latum kupi sin nang litum puje la bangso video long nang litum comment nang pi tha dililam the nang litum phanang karju lansi ribik check po kardom